Acclamons la parole de Dieu. Loué soit Jésus-Christ. Nous sommes à la fin de l'année liturgique. Hein? Dès dimanche, nous entrons dans une nouvelle année liturgique B. Et vous aurez pu constater que les tests que l'Église mère et éducatrice propose à notre méditation, nous lance dans les réflexions sur les fins dernières, et puis, pourquoi pas, sur nos comportements en attendant les fins dernières. Le livre de l'Apocalypse de Saint Jean est un livre de consolation que Jean a envoyé à la communauté persécutée violemment. Alors, à ces chrétiens du début, ces chrétiens des premiers temps persécutés, à ces chrétiens souffrants, à ces chrétiens qui déprimaient, Jean ouvre le ciel. Il ouvre le ciel, il montre par plusieurs symboles que la victoire appartient à Dieu. Jean ouvre le ciel et montre que la bête, Satan, l'auteur du mal, sera vaincu et sera précipité dans la géhenne du feu. Jean ouvre le ciel et montre que la victoire sera pour celui qui est l'alpha et l'oméga. Jean ouvre le ciel et fait dire à Dieu ceci: Ecce nova omnia facio. Voici, je viens faire toutes choses nouvelles. Tout sera nouveau. Jérusalem sera nouvelle. Ce sera une humanité nouvelle. Malgré tout, malgré toutes vos souffrances, malgré tout ce qui se passe, eh bien, la victoire appartiendra à Dieu. La bête sera vaincue. Satan, l'auteur du mal, sera vaincu, terrassé. Il y aura une humanité nouvelle. Pour autant, prévient Jean, ce n'est pas parce que la bête sera vaincue, ce n'est pas parce que Satan, l'auteur du mal, sera vaincu, que ipso facto, nous serons dédouanés. La victoire appartient à notre Dieu. Mais nous aussi, nous devons aller au combat. Nous devons batailler dur. Tout est écrit dans le livre de la vie. Tout ce que nous faisons aujourd'hui s'écrit dans le livre de la vie. C'est-à-dire que, eh bien, notre éternité ne sera que le prolongement de ce que nous faisons maintenant. C'est à chacun d'entrer dans le combat de la vie. Ce sera à nous tous d'entrer dans le combat de la vie, d'inscrire dans le livre de la vie rien que ce qui est bon, ce qui est bien. Celui qui siège sur le trône, qui est l'alpha et l'oméga, donne toujours la force pour le combat. Amen. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, le gblɔ be míle yi ha la be ƒea be nuwuwu. Egbe fi la gbe. Kwasi la gbe kɔa, mi la tɔ eƒe yeye bu dzi. Ye ne mi la sɔ ŋku suea, kwasi la eve ɖewo ya. Eha ke nyi nɔ kudo nufiala na mía, ele sɔ nu hlẽwo na mí. Ne míasɔ de ŋugble tso ɣeyiɣi mamlɛwo ŋuti. Míasɔ de ŋugble tsã tso míaƒe wɔnawo ŋuti. Míawo ŋutɔ míaƒe agbe. Ku míaƒe wɔna vovovowo ŋuti. A ne ɣeyiɣi mamlɛa va ɖo na woa, na nyea, ne míanɔ ŋudzɔ. Ne míaƒe wɔnawo womele dze edzi oa, míatrɔ asi le ŋuti zi ɖeka, míanɔ trɔ asi le ŋuti. Eha ele sɔ Yohanes be ɖeɖefia be agbalẽa tsã na mí ne yeasɔ ɖo kpe edzi na mí be yɔ le nuwuwua ʋɔdrigba Satana eke le dom ƒo na mí, ke le nyama mía, wola ɖu edzi. La ɖu edzi. Dziɖuɖu la nyi Mawu tɔ. Dziɖuɖu la nyi Mawu viwo tɔ. Yohanes be ɖeɖefia be agbalẽa enyi magblɔ be akɔfafa be agbalẽ ɖe ke Yohanes ŋlɔ ɖo ɖa hameviwo ne yeasɔ fa akɔ nɔ, yeasɔ do ŋusẽ game ye ame yometiti sugbɔ le hame gãwoa me le gɔmedzedzea me. Ame yometiti sugbɔ eye ame ɖewo ŋutɔ wodzo le hame. Wo woɖe ati Kristoa, ɖe ati woabe ŋkɔa tsã. Ame ɖewo bu mɔkpɔkpɔ. Gama me ye Yohanes ŋlɔ agbalẽ ya ɖo ɖa wo. Ehu dziƒoa fiɔ si ale be le kpɔe le ŋutega nene. Ehu dziƒo fiɔ ale ye nuwo la yi ɖoa kekeŋ ehu fiɔ. Esɔ nɔ dzi ɖe ƒo, esɔ do ŋusẽ be vɔvɔ̃ ŋgba ɖo woe o le nuwuwua. Ŋusẽwo kpata le anyi Mawu tɔ. Le nuwuwua, ʋɔdrigba Satana ke kplɔna mí akplɔ mí yi nuvɔ̃ mea, wola ɖu eŋutɔ tsã dzi ablae dãgbe ɖe zomavɔ me. Ye Mawu la wɔ nu sia nu yeye. Ye mí se zã ɖe ya le nuxlẽ gbãtɔa me. Nyea mesɔ le bɔ ɖo eŋuti be megɔme be wola ɖu Satana dzi, aɖu edzi ye wola sɔe ƒu gbe ɖo ezomavɔa me kpoa ye la wɔ be míawo ya míla yi dziƒo zi ɖeka o. Ao. Avu ye be nyi, kalẽwɔwɔ ye be nyi be Kristotɔwo kekeŋ wola wɔ avu na woa ɖokui, woatsi tre awɔ ahwa kudo Satana gbe sia gbe tɔ. Ye le gblɔ be ame sia ame ŋutɔe la ŋlɔ eƒe ŋkɔ ɖo agbe ƒe xoma me. Ame sia ame ŋutɔe la ŋlɔ eƒe ŋkɔ ɖo agbe ƒe xoma me. Míabe ɣeyiɣi mamlɛawo kewo mí la nɔ le Mawu gbɔa, ela ku ɖo ale mía ŋutɔ mízã míaƒe agbea ɖoa ŋuti. Ŋkɔwo kekeŋ míle wɔ fifiawoa, wole ŋlɔ wo ɖo agbe be xoma me. Ne wò ŋutɔ be yela yi agbe mavɔa mea, ewa so kaka wòale be yeake wòla nɔ ŋlɔ nua nyuie ɖe ɖo agbe be xoma me. Ŋgba gblɔe, ŋgba xɔe se be ame bue la ŋlɔe o. Kristo ya eɖu dzi da ɖe na mí vɔ. Efiɔ mí ale mí la wɔ, ɛ, ye mí la ɖu Satana dzi. Efiɔ mí da ɖe vɔ. Wò ŋutɔe la ɖo ʋiʋli ŋua me. Ɛ, wò ŋutɔe la ɖo ahua ŋua me. Kristo ɖela ya, e, enana amenuvenu, enana ŋusẽ, eye wò la sɔ wɔ kalẽ, asɔ wɔ ahua kudo Satana. Mía dometɔ ɖe sia ɖe ne míle sumɔa, míle va Mawu gbɔ edziedzi gasiagamea, enu ɖe dziɔ míle. Míle dzi be mímaku gbeɖe o, míanɔ agbe so mavɔ sɔ yi mavɔ hã. Ɖela Yesu Kristo ŋutɔ nena mí ŋusẽ míawɔ kalẽ le nu nyuie wɔwɔ me ne míaŋlɔ nu nyuiwo da ɖo agbe be xomea me. Ne gbe ɖeka woahui na mí, woakplɔ mí yi agbe mavɔa me. Amen.